Ambai hasil Tripura ni lukurok ang Korbuk Press Club ni Presiden. Kapag ni takuk te bukurok ang tabuk te sini Korbuk Press Club ni bebak adong takhono kairam para ni takuk bira mani Tripura ni nukungo tongi tongko. Kaisa kok update namu cuma nikhe ahai tini 9 September 2024. Norok ayang nukana ayang JCB by hawa khajak mani obo Korbuk Press Club lai thangnai 2nd of September ni simin rai sawi tako biro mani Tripura ni mangkati khunani rai samani bai hapang aboni 4th September wo JCB rohna chengkha yaba जों kaisa nukja gatomo balai kheno careless ni hni mano ayang kisa phonamo suna ayang tola jora ka sawi kha te 100 meter se keno taku biro mani Tripura ni mangkati jora JCB thangai manai yaba जों miapro jora जों nukha 8 September 2024 jora dog squad phaikha Korbuk Press Club te amchoni lukurong ni chaito mungbai dog squad phaikha naikha taku biro mani Tripura ni mangkati manlia phiaba tini 9 September tabuk phungni iko naidi gori phungni 11:30 11:30 tamkha JCB tabuk phano phayako ngei जों tamu wansuna klai o amchoni lukurok Korbuk Press Club chaito guino tongo taku biro mani Tripura ni mangkati karinani bagai phiaba hapangle tamu khlai tong tamu hapang kunu sakthar mungkrija taku biro kumar biro mani Tripura ni mangkati karinani bagai obo kaisa kotor sumu lukurok kok sasawi tongo phiaba hapang datino karya hangkei kami amchoni bororok lama ongkharnai hnai obo kaisa kok tuma hapang roni bagai orok tongoi taku biro mani Tripura ni mangkati naituknai rokni dati no hapangno kobuknai tumuno kha tongkhangkei sal bai hor bai samung tangai taku biro mani Tripura ni mangkati karinani bagai chaitok langthong asungno